Kerem Aktürkoğlu'nu Fenerbahçe'ye sen mi transfer ettin? Evet. Konuşmasını bilmiyorum bana kodum çatla. Makine bozuk. O da sen bozuksun diyor. Makine bozuk. Ben bozuk değil. Ben yalan söylemem, yalan atanı da sevmem. Bunun makinesi yalan söylüyor. Adı üstünde yalancı makina. Yalan makinesi. Tamam, bozuk, makinesi bozuk. Yalan makinesini Türkiye'ye Bilal abimi getirdi. Yalan Devam makinesini edelim. Türkiye'ye sen mi getirdin? Evet. Nasıl yani? Ben getirdim. Bu makineyi mi sen getirdin? Evet, ben getirdim. Sonra bana verdin. Sonra devrettim arkadaşa. Makine bozuk diyorsun. O zaman senin makinen. Benim değil, bu bozmuş. Ben bozmamışım. Abi senin o makineyi getirmene gerek yoktu ki. Biz biliyorduk hepsini yalan olduğunu.